Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tewriqt-agi n Betlem ara d-yawin ɣef terbaɛt ilemẓiyen inadalen n Leqbayel, anda yella ujdid. Yella ujdid, u daɣen-nni iban-aɣ-id akk ayen d-iḍran deg unebdu-yakini, deg mois de juin-akini, d asawen 9 juillet surtout, deg mi iruḥ Dudan ar tura, d aṭas n ujdid i d-yellan di terbaɛt n la JSK, d ayen tt-yernan, ahat nezmer ad as-nini tura belli d tarbaɛt n la JSK tajdiṭ, nouvelle JSK qui se met en place, ama de l'administration, ama d yeɛnan sur le plan technique, surtout sur le plan technique, aṭas n wudmawen ur ten-nwulef ara, kecmen-d, ad nuɣal ɣur-sen ad ten-id-nawi. Akk diɣenni d kra n les joueurs i d-rekrutin, mazal ur d-iban ara ma yella d-rnun wiyiḍ. Diɣenni imyuraren iqdimen, est-ce que llan wid ara iruḥen gar-asen, mazal ɛla kulli ḥal, mais quand même nḥus belli tella yiwet terbaɛt tajdiṭ di la JSK, d tarbaɛt qui se met en place, akka tt-nwala. Ad d-nini kan ayen yellan d amaynut, yeɛni ussan akkenni, d akken la JSK trekruti-d donc un préparateur physique ajdid, donc wakini d Ccix Bouzian, win i d-nesken tteswira-s dakini, Ccix Bouzian, d waki tettwalim akka dakini, préparateur physique, ad d-nini kan nationalité, ɛla ḥsab le site Transfermarkt, yenna-d belli il est de nationalité franco-algérienne, ilul di 5 ɣuct 73, donc 52 iseggasen di leɛmer-is. Ccix Bouzian yeqdec di Lmuludya n Lezzayer, yeqdec di Zamalek Maṣer, yeqdec di Lahli, nufa-d diɣenni la trace belli yeqdec yiwen n lweqt di l'OGC Nice. Donc voilà, Ccix Bouzian, préparateur physique ajdid dakini di la JSK. Uqbel aya, diɣenni, neɣ mbeɛd aya, la JSK tanunsi-d belli tewwi-d asleɣmay amɛiwen i d-rekruti, waki d Ḥmed Walid Cercari, yesɛa 42 iseggasen di leɛmer-is, ha-t-a tteswira-ines i d-tefka la JSK, Ḥmed Walid Cercari, entraîneur adjoint, d netta iɛawen Karim Belḥusin. Karim Belḥusin, i teẓram, c'est l'entraîneur principal n la JSK tura. Donc voilà, Ḥmed Walid Cercari, donc d netta i d l'entraîneur adjoint i t-id-anunsi la JSK, yesɛa 42 iseggasen di leɛmer-is, ilul di 9 yebrir 84 di Sidi Mḥemmed di Lezzayer tamaneɣt, donc c'est un Algérien, yesɛa une licence CAF C, voilà, iɛedda entraîneur assistant et analyste di l'ES Tunis, di Lahli, di Lhilal diɣenni, yexdem di Lhilal, mačči Lahli. Lhilal akked l'ES Tunis, Lhilal Omdurman n Sudan. Donc yeqdec dinna, yexdem axeddim dinna. Voilà, donc uqbel-is d Karim Belḥusin i d-tewwi la JSK. Donc Karim Belḥusin, ata daki tteswira-s, entraîneur en chef, d netta ara yeṭṭfen amkan i yeṭṭef jusqu'à présent Rabaḥ Ben Safi mi iruḥ Zimbabwe. Donc voilà, Karim Belḥusin d netta i d asleɣmay ajdid n la JSK. Uqbel ayakini, tanonsi-d la JSK belli trekruti-d Benduma Abdallah, anda-t Benduma Abdallah? Voilà, ata Benduma Abdallah dakini, ttṣwira d-tefka la JSK. Donc yesɛa 24 iseggasen, c'est un arrière gauche. Yebda, yeɛni, yettufrar-d akkagi asmi yelɛeb di l'USM Belɛebbas, syin iruḥ-d ar Paradou. Di Paradou yeqqel ar l'USM Belɛebbas, yeqqel-d ɣer Paradou, tura tewwi-t-id la JSK. Benduma Abdallah, c'est un arrière gauche, donc d azdayri, bien sûr. Voilà. Tanonsi-d la JSK diɣen tuɣalin n Soukou. Aha, mačči Soukou, mačči Soukou. Tuɣal-d, tuɣalin n Chérifi Tewfiq. Chérifi Tewfiq iruḥ ar Club Africain, yella i la JSK, iruḥ ar Club Africain en 2022. Tura yuɣal-d ɣer la JSK, yestenya di la JSK. Voilà, anwa nniḍen, anwa nniḍen, anwa nniḍen? Messala Merbaḥ i d-recruté la JSK, akka d-tettwalim dakini, l'annonce i d-texdem la JSK, donc ussan-agi n juin, taggara n juin, donc Messala Merbaḥ d gma-s n Gaya Merbaḥ, donc trekruti-t-id la JSK, c'est un milieu défensif, laṣel-is dakini n Tadmayt, donc voilà, yella di CSC i yella uqbel ad t-id-tawi la JSK. Messala Merbaḥ. Soukou Mustapha Djibril diɣenni i d-tewwi la JSK di, surfet-iyi ad d-ssaliɣ tteswira-s, atah dakini. Voilà, netta iruḥ-d di Paradou, c'est un ailier droit, yesɛa 23 iseggasen, ilul i 19 meɣres 2003, yesɛa 23 iseggasen di leɛmer-is, i qqaren d lɛali-t, donc ad d-irenforcer la JSK. Soukou Mustapha Djibril. Amezwaru akk i t-id-tewwi la JSK, bien sûr, d Badis Buɛmama. Badis Buɛmama i d-tettwalim akka dakini, yesɛa 22 iseggasen, c'est un milieu offensif, ilul di Ziralda, voilà, tewwi-t-id di l'ES Ben Ɛeknun, syin i d-iruḥ di Ben Ɛeknun, i t-id-tewwi l'ESB, l'ES Ben Ɛeknun, dinna i t-id-tewwi la JSK, wid ittḍebbaren f la JSK ufan belli iwulem i la JSK. Voilà, anwa nniḍen, anwa nniḍen, muɣlet ara, donc Soukou Djibril, lmuhim, d wakini, Chérifi Tewfiq yeqqel-d, Messala Merbaḥ, Benduma Abdallah, Benduma Abdallah, diɣenni, nenna-d, newwi-d awal fell-as, Karim Belḥusin, l'entraîneur principal, l'adjoint-ines Walid Cherchari. Donc voilà, tbeddel terbaɛt la JSK, pratiquement tbeddel s wudmawen ijdiden, les joueurs ijdiden. Voilà, espérons tura, espérons que la JSK ad d-tufrar akken i tlaq. Ad d-nesmekti kan belli la JSK trenouvelli diɣenni le contrat-ines i Saïf Ben Rabah, le gardien n la JSK. Saïf Ben Rabah i d-tettwalim akka dakini, surfet-iyi. Voilà. Saïf Ben Rabah trenouvelli-as le contrat, yuɣal-d ad ikemmel jusqu'en 2028. Tuḥwaǧ la JSK un gardien, xaṭer wid yellan ur skurin ara. Voilà. Ayen di diɣenni, di même l'administration n la JSK, llan leḥwayeǧ ibeddlen, bien sûr, tamezwarut d Yazid Mansouri, neɣ uqbel aya ad d-nini sin wawalen ɣef wid iruḥen, iruḥ Belɛawel Lɛid Cahin, i tettwalim akka dakini, yettaxer di la JSK, dayen iruḥ, iruḥ diɣenni Ekwa Célestin, xas yeɛni aṭas n supporters i t-iḥemmlen, i k-yeqqaren belli yezmer lḥal amer ma yeqqim i axir, mais tura dayen c'est trop tard, iruḥ. Diɣenni la JSK, imi wen-qqareɣ ibeddel l'environnement, le secrétaire de l'équipe première tura d Masin Iṣulaḥ, et donc tennumi-t officiellement terbaɛt la JSK belli ad yexdem, donc secrétaire de l'équipe. Diɣenni tedésigné Kamal Yesli en tant que porte-parole officiel de la JSK. D netta i iheddren s wudem unṣib ɣef la JSK. Voilà. Uqbel aya akkit, uqbel aya, surfet-iyi, uqbel aya, bien sûr, Yazid Mansouri, c'est le DTS n la JSK, tura, d amezwaru i tennumi le 21 juin, donc Yazid Mansouri, d netta i d le DTS n la JSK. Voilà, grosso modo, nniɣ-awen-id aṭas i ibeddlen di terbaɛt n la JSK, surtout wid yeṭṭfen les postes clés, akini akkit, porte-parole officiel, secrétaire de l'équipe, amek i s-qqaren diɣenni le DTS, mačči d wid i fi nebna, yeɛni les supporters en général ur bnan ara fell-asen. Aṭas i yettrajun Saïb Moussa, aṭas i yettrajun kra n wudmawen, les supporters iqdimen n la JSK, nna-yas imahat ad sen-tɣer la nouvelle direction bac ad uqmen. D acu kan, mazal ar zdat, balak ad tili une structure anda ara s-neɣren, axaṭer c'est important. Tura, tarbaɛt n la JSK ma tbeddel akk udem complètement, tuḥwaǧ le public-ines, tuḥwaǧ wid i tt-id-soutenin diɣen, qui sont très actifs di teswiɛin n ccedda. La JSK tettaf kan wid i tt-iqerben, wid i tt-id-isnulfan. Donc tuḥwaǧ le public. Donc, le public, la JSK, tesɛa la nouvelle direction, la nouvelle JSK yakini, bac ad terbeḥ, bac ad tenǧeḥ, pour qu'il y ait réussite, et il faut ad terbeḥ les matchs, bac akken ma terbeḥ les matchs, ad d-yettruḥ le public. Ma ulac le public, ur diɣenni ur trebbeḥ ara, axaṭer ça va être difficile akken tebɣu tesɛiḍ l'équipe d lɛali-tt, ur tuqam ara, ur tesɛi ara le charme-nni, le public. Le public ilaq-as ad terbeḥ la JSK. Tuḥwaǧ diɣenni, amer lebɣi, kra n wudmawen iqdimen n la JSK, ad ten-id-ternu la direction ar tama-s bac ad tt-ɛiwnen i teswiɛin n ccedda, d nutni ara taf, xaṭer wulfen, sɛan afus ɣer le public, ssnen amek i xeddmen yid-s, Donc c'est très important, leḥwayeǧ-agi. Faut pas oublier belli JSK tennulfa-d di Tizi Uzzu. Aṭas i tt-itettun takini. La JSK, c'est vrai, tesɛa isem JS Kabylie, mais tennulfa-d di Tizi Uzzu. Imezwura i tt-id-isekren, ibedden ɣur-s, yefkan idrimen, xas d Iqbayliyen, nutni, tudrin, ruḥen di tudrin, et cetera. Mais quand même, tennulfa-d di Tizi Uzzu. Donc, tuḥwaǧ diɣenni tarwa n Tizi Uzzu, akken tuḥwaǧ diɣenni wid Iɛeẓẓugen, wid At Wasif, wid tamiwin nniḍen, même di Lezzayer tamaneɣt, aṭas i yettabaɛen la JSK, di Wehran, aṭas n wid i yettabaɛen akkagi la JSK, ḥemmlen-tt ar tura, ḥemmlen-tt d imɣaren, d imeẓyanen, ḥemmlen-tt la JSK. Mi d-nniɣ-awen-id, le plus important, ilaq ad taweḍ ɣur-s terbaɛt la JSK, u diɣen la direction n la JSK ad tenǧeḥ di le projet-ines, deg usenfar-agi-ines. Ilaq ad trebbeḥ surtout dès le début de la saison. Xaṭer la JSK généralement iseggasen-agi ineggura, ad t-id-nesmekti kan akka rapidement, les premiers matchs, les 10 premiers matchs, dinna i s-ttruḥun les points, umbeɛd yettruḥu-yas championnat, yettruḥu-yas xas tettfaka mliḥ, terbeḥ, meɛna les premiers matchs dinna i s-ttruḥun les premiers points, tettɣima cwiya ar deffir, umbeɛd c'est dommage. Voilà, d aya kan a wen-id-iniɣ, a wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-i, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.